Iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makasigsigarilyo akbadong. Anya? Ingka man gumatang iti maysa nga istik ti sigarilyaw. Ay makapasuron mo dahi tangal aramidam tuyang Naa, apay masuron ka? Di mo pala gulpiang, tapnuusan ka baon na baon. Saan nakastang agsasaruno ti panagsigarilyaw. Awan mat nga rod kwarta. Adda ka dita, nakasikawel. Inton maibos mo dahi ta sigarilyaw, ibaon nakmanay. Naa, anya nga iti sirbim nga asawa. Agsasarunon ti panang ibaon mo kanyak. Itay, baon na manay. Karab, adda mom, ditang adda anak na, agad adal pa ilan. Iti anya, tataba daw. Iti elementarya. Ha? Apay ka day? No adda mom, ibagam, no kaya nati umay ijabalay. Ha? Alag to ubeng, agyan ijabalay. Tasya akong timang paadal. Anya? Gumatangak man iti buguong kagawad. Tay muna-muna. Anya ti kayat mo, Kapitan. Jay sagpipisaw, saglilima, wano sagsasanga pulaw. Ay, diya kaya titingi-tingay. Jay may salitro ti alaat. Kasta ka day. Anya pa'y tigatangam. May sagalon asoy. Ken may salata mantika. Ay nagado nga yan. Tapno mamimpinsan ti gatang. Sa bagay mo't kit di Mayat day tatap no mamimpinsanan ti magatang nga mausar. No adda lagi di kwartayo, ay kat igulpiyo Nagadumutan a ginatang mo, intay. Unatap no mabayag adinak ibaon manan nga gatang. Anya? Ay una yan day ta kinasadot mo. Aha? Isumi lang nga iso. Ang kasanungay ti daddo maamasapsapul iti kusina. Ha? Ay, di mo amo talaga ti ag-budget iti kwarta. Di mo amo ti ag-budget na? Day talasadot mo ti pampanunutan. Aha? Ti kunamkit day, di mo kaya't ti maibaon, intay. Kaya't mo't lang dagiti dadakil mo nga yan kay Jay, bubawi. Uncle Kwarog. Datatabadong ka na o kananatuyang timang paadal kan ka. Uncle Chip Kwarog. Umay ka nga raw, tay tulod ka na iti balay da. Agyamanak Uncle Chip Kwarog. Ngam ni agsingsingpet kantoy Jay. Uncle. Agtultulnog ka kadakwada. Tapno nasaya at kakadakwada, bubawi. Talaga ka diya kayat mo ti agyan dito'y balay, bubay. Kayat ko, tatabadong. Ibagam nga raw, kani tatang mau, kani nanang mau, Tatabadong. Kalpasan na. Umay kayon taon dito'y balay. Tamang rugikan, wag. Anya nga'y kumati aramidan ni Buboy dito'y balay, badong. Tapno day babaon mo Anya? Mayat day ta, tapno day nakit ibaon-baon di ta, kaslaubeng. Kasjay? Sa nabalya pagadalan ta ni Buboy. Tinaskay na tay babaon ta. Ay katun na, sikat ti makamaw. Buboy! Buboy! Apay ka din na natuyang. Ibaon ka man ang mapangumatang iti maysa nga istik a sigarilyaw. Di tatersina ni Marikuanang ti pagkatangam Na natuyang. Gumatang kamutan iti balor piso a buguaw Anya pa'y ngay? Kun 5 pisos a mantika. Matungpal na natuyang. Buboy. Agpagata nga mamay, iti may sa abuti ti arak. Ha? Ibaga, masyak tinagpagatang, wag. Sige, tatabadong. Ina nga din. Gumatang iti may nga stick ti sigarilyo, kagawad. Anya? Ubing ka pa'y ngam gumatang ka ni ti kasta. Imbaunak nga min ni tatabadong, kan nanatuyang. Ay nagloko mo tanda kita nga gasawa. Ta ibaunda ka gumatang iti kakasta. Bugong kan mantikala ang tigatangam, Buboy. Apay ngay? No day ta sigarilyo kan arak, ibagam nga isuda ti gumatang. Anya, saan nakangainik kan ni Marikuanang, Buboy?
Da kayo kano ti mapan gumatang. Ayun na yan. Bubay, ayan nga iti may sa istik a sigarilyaw. Awan, tuyang. Sandali na kwan, iti arak kin sigarilyaw. Ay, sapay makayos-yos si akaw. Kasanungay dayta. Sika na, timapan. Tasanda mo nga ron ang mabalin ni Bubaw ng ikan. Ay, ado ti aramidag. Si kanti mapan gumatang. Ay, just kiki, di ti kastoy abiyag. Duuray man sa anay. Anya, mala, siya nga rudin ti mapan. Mudtoy ti kwartam. Nakaluto ka ka din, Bubay. Uwan tataba daw. Anya pa ti aramidag. Sige, umunahan na mga rabi. Kalpasan na, maturog ka mo tayo. Uwan tataba daw. Bubay, enton parbangaw. Masapa ka bumangaw na. Uwan na natuyang. Nagluto kay ti pamigatan-taya. Aginaw kay ti plataw. Agsakdo ka. Kan mapang kay jebang kagtayang kagdalaws. Nalawaga. Uwan na natuyang. Kapanam, Bubawi. Inakagtrabaho iji bang kagdatataba daw, Uncle Kwaraw. Anya? Kit ni tatabadong ngay? Nagbati da mag-aduway di balayda. Ha? Agin inom damot iti arak. Anya? Kanayo nakastater aramidin da. Syaklatan ti ibabaon da. Nudaduma, aglanganak pa iti pagadalan Ay. Diyak amo ang kastagayam ti aramidin dakin ka, Bubawi. Gumatangak kano iti may sa abuti ti arak. Kuna ni nanatuyang. Anya? Kan may sa nga istik a sigarilyo. Manon, di mo't kunak idikan ka, saan amabalin alakwan ka? Sige na. Ikanda kong taong tandak na awan may sangpot ko. Ay, una yan. Asina, ti mangungot kan ka, Bubay. Ay, tatatabanong kan na natuyang. Kuno saan, ibaundak ije ilay. Sapay nagaddayo, kapitan. Ay, nagluko daytan aparibadong kan marituyang. Wan nga rod kapitan. Ibaon dakit din day taobeng agumatang iti bisyo da. Ay, ibagam ka ni tatam abadaw. Saan arumbang asikat ti ibaon da agumatang iti arak. Wano sigarilyo. Tinasaya bagbaga amda paribadong kan marituyan. Bakbakitan kan laklakayan dan. Pagbaga akpailaan. Enteng. Amudan ti maday, kay nasayaat. Kahit ipalagip mo manen kadakwada ang mga nalipatan da. Di dan ngamin makimit-meeting. No kasta nga da meeting iti barangay hall. Ulitem nga ibaga. Maiparit ti mangibaon iti maysa nga ubeng agumatang iti arak ken sigarilyo. Ti kunam kiday. Talaga apasaway dagidya at taaw. Ay, kataganos ka Ala, kasarita to, ni pare ba na? Saan lang nga day tatir aramidin dakin ni Bubawi ang kay? Ha? Ibabaon da pa yung agtrabaho iti bangkag da Na, Idinto ta isuda. Ang gigiyan da lang iti balay da. Kat day talagin inom iti arak ter aramidin da. anya? Masyanak nga rod kini Bubawi. Agbabawiak anang irekomenda kan kuana. Sikat tinang irekomenda? Unang kail. Isu ama di mo tiriknak idinamuak dayta. Ay na pare, pagad-adalin mi ni Buboy, kunamsa. Ay uray pay, tama ko na at child abuse ter aramidan yaw. Inya. Isumat! Ay di man ibaon-baon ti may nga ubing agumatang iti arakan sigaret. Ay lading itag pare ah. Ngam talaga nga awan ti maibaon may. Kas lang amin isursuro yu ti ubeng agsigarilyo ken aginom iti arak. Ay, pare. Ken may sa, adaday ta iti ordinansa ti barangay. Ay, adaya. Ipadlaw yu adi kay dumardar ay iti barangay meeting. No adda barangay assembly, dumar ay kay ngamin. Uncle Kwarog, mabalin nga igatangan nak iti arak. Anya? Imbaon na ngamin ni tatabadong agumatang iti arak. Di mo't sana mabali na gumatang kay ti kasta, Isungarod ngagpagatangakkin ka. Adto iti kwarta. Nabagaan da lang arudan na sa andak nga ibabaon, ipilit da pailaan.
Maase kayo kanyak, Uncle Chip. Igatangan dak iti arak kan sigarilyo tagawid akon. Ay, sige. Kasyan kamot kahit. Ang mga no iba onda ka pa ilay. Ay, thank you, Uncle Chip Kwarog. Nagmayat ti mabartag no kastay. Ha? Ni Chip Kwarog. Tumaray tayong kakadwa. Ay, agsugli kayo. Ay, bumay. Bumay ka di tayo. Apa yan? Jakputin makataray. Nagamatan kamot langay. Ha? Kwa? Asino dagiti kakadwa mga inom iti arak di tayo, ha? Asinaw. Insubli ko ni Bubawi kadagiti naganak na kagawad. Nasaya at mo't Kwarog. Tapno di da ibaon-baon. Saan laday taagi baon ti aramidan da? Suruan da pa ikit din ti ubing sigarilyo kan uminom iti arak. Ay, no asinumot at tinaglako kadakwada iti arak. Kwa. Sa kagawad kwa nang. Agpagpagatang ka nung amin ni tata ba daw? Kat amaw kadi mo ikan. Iso asya akong tigimatang para ken kwa na. Anya? Diyak amo nga inumin dagayam. Ay, masurunak. Linangsutan dak lagayam. Ay, maikawa. Awanan ni Buboy dito'y balay. Apay nga main? Intulok ka, ngori agsubli ka dagiti naganak na. Badaong. Isumot lang, adi mo may baw na gumatang iti arak kin sigarilyo. Uray tay babaon kumot ijay bangkag nga agtrabaho. Ay, uray pay. Tama ko na kano at child abuse. Anya? Isaw, tinako na kanyang ni Parinteng. Ay, sapay uray ubing abasit ni Buboy. Kat kabailan na nga awitin ti dakkel agalon ti danaw. Marabyan nga agtrabaho. Minalampay nga ibabaon ko nga aglutaw uray iti parbangaw. Ay, agsarding ka man to ya. Awanin ni Buboy. Nagawi day. Makitam ita tinapasamak paray. Ay, diyak mga rudam mo kas jet aramidan ni Buboy paray. Ay itatabo maun. Di mo kunain ang mga lakamanan iti ubeng. Ay, saanan paray. No mga laka iti may sa ababaonan niyaw. Pilyan niyaw dahi ta isaan nga ubeng. Tapno di kay makaswan iti child abuse adi na oras. Ay, un paray. Saanin na talaga. Fix man. Ay natatabadong ka na natoyang. Di yung abuswan ti ubing agtrabaho kada kayo. No awan asiyo, madaksan kayon to. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.